Yaani kera abanto bande bakorera enchara, mogaka ande agenete koagacha mpaka January. Eh? Ke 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 ke. Ng'aki abarogi batari gosumbua aba barabwo? Aye Okiondo, Ke. naki obwate eriogi iga tata? Mbuyande. Naki ochagete January bwana? Mbuyande. Eh. Ng'aki? Mbuyande bwana. Ebinto mbuya bire? Ebinto mbuya bire? Eh. Bono etoyo yo Yeso bono. Eh, mwaka twatambokire. Twatambokire Bari tobachete wese. batebete ng'a ntoigotamboka ng'ai bare bono. Kumetie. Tiga tore kanyaga. Ah, Teba kora kini. Ebinto ebi ng'umerete. Iga nkwang'a. Tata ngesae omonto ogore oboremo. Ogwata kore example aye chokache. Eh, Obe. eh. Oh, bo oboremo bwao. Aya, Eh. obo bwonigwe, tori na habari. Oh, eh, Tata tiramanya, omonto akogora tiramanya. oboremo chiwiki ibere chitarara obekire akoro bakare. Ke, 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 abanto mbabwate ebinto mose. Lakini abanto mwanirwe nainwe bobe. Aboro omwoge, ngai tobore kai torakwana abere. Eh, Ase bono- tokwana iga. Ekwarasire. Ah, titiri arosa, omanyete Bono, Mm. igoro ng'ai gwachete ngakorigia nkogorere egento tata kwaingo. tata omokungu ombwate bochaberi tari monto omokungu ombwate bwana. Mpaka tarehe moja igoro. Tata ansi ansiekerete nyomba akabeka ekebori akagenda bwana. Tarehe moja. Asiekire tata, chinsa chiria chita, ngaeta chinsa gete nkaumera ba- ba- sigara iga aria, tata ogonsi tigokombwata iga gonsiekera nyomba tata, mpaka saa mbiri ya botuko, aah ekiagera ngachete mang'ana abasubati aro ninka ebinto ebi ng'umerete aye naki ogenderete. Gwachungusire ng'ai achiete? Yaya antebetie niga nse achiete airete abana. Ah, kanisa ya saa mbiri mpaka saa mbiri. Bochaberi ni omokora are lakini. Naki bono gwaseka gose bono okamanyete bono ase achiete. Aya tingomanya ase achiete, Eh. lakini nabo nkomanya naende. Nabo okomanya. Lakini eki tari kia muhimu, Eh. ase obogima nobwao. Ah, obogima nobwane. Eh. Gocha inche gocha kang'ete amandasi ne echae, Mbuya ekio ore. negento kia maana. Abaye egento akobuerete, Eh. na endagera amaete ago- agotumbera endagera iga. Endagera eria igachete tata, omanyete negetoro ki ng'anchete inche. Eh. Oyio na omonguru, Ehe. eye nere ngori egotogota, amo na ebufundi chinde. Bono, Eh. naki togokora lakini? Igoro ya ebinto ki? Omwaka oyo ntoigochi komenya buna twamenya last year. Aro ninche nakanire ebinto ebi biaye ntochi komenya, goika echenche etoke bwana. Omwaka oyo tata ogatwengera pi. Yaani ebinto Omwaka gochia. ogakong'a buna mwesi wa nane tata ng'aki kwaroche ebinto biakong'ete pi. Tata bikoma, tata buna inche omanyete nachete gochikera aande gochi gatama nkamotiga iga abwo ase omosubati gete omong'ao. Aye kwamanyete okarang'ana. Abwo omoga omosubati oria mbuya akobegete. Antugete bosa, inche komena echae gocha chichapo amo, omanje twesi, yaani mpangusa nyigwete buya. Inki bono kwarwerete aria ase okorageria bobe? Nere tata anturiteti bobe bobe mose, ango nturiti bobe. Ate akong'a love, akong'a love rioka emesa igoro tatageti nkaranse, chichapo chigocha chikwincha, binto ebiya, Tatageti oi- o- esukari akombekera, oboke bwoka ah, ka- kagechu, Tatageti oria omoro. chichapo, chichapo, ngomoterete chinsaga akondetera engoko. Tiga ngotebie, Eh? inche nyore buna oyio, Eh? nyore buna oyio, Eh. egasi na ogwesibi na ko- kogora engaseti. Ebi nakora, ebi na- ebi nakora, omanyete egento kiagerire, na- namopimete ebesa, chibesa inche chianchandete mono mono. Oh. Chibesa chianchandete, bono nkanyora kong'a ebesa akong'a endagera, nakonya kong'a love. Love ninki tata ne chibesa nachi ntagete bwana. Aye toigofari ondagera? Inche ntagete ang'e ebesa ene endagera lakini konya kong'a busa tintageti rioka bwana. Kong'a busa naigure bobe, koigwa bobe. Aba Bono. nonya aye, Eh. nonya aye, aye tori inse bwana. Inche mang'ana abasubati ntaiyo mono. Echang'a yoka iga, kenywachi iga. Ekenywachi ngiancheire. Eh. Kwaigwete nonya Yeso nachengetie emesibabi emise emisabibu. Emesabibu. Abare ekero. Ekaba echang'a. Ekaba echang'a. Emetungi abanto bakanywa bakegatigara. Yeso akamanya gosaba emegati ekamanya gochaka gochia igoro. Chinsu eh, eki. Mpaka chinsu. Yeso nigo agokumia chinsu tata tomanyeti gose naki chinsu chiarenge ibere na emegati etano. Eh. Yeso akamanya koruta enchiri iga. Ehe. Baofiri buna bachete koimokia eria yatigarete inse bwana. Chinsu chikamanya koba elifu nane, elifu Chigunia ikomi, ase ne chigunia ikomi abachiri ochimoire. ne chimena chiare. Aki, oyo Yeso. Aki, bono antivirus, Eh. omanyete bono aye otarenge igoro okwo gwasiekeire Inche tara. nasiekeire. Iga emineti nonya ebesa yao onyesiekerete mogoko baro toratumie, toratumia. Ebesa, ebesa tinkagereti lakini nabo eh, tinkagereti ase ebesa nasiekerete. Kwana ebesa ng'ai ere kwabwate Ebesa tata tingacheti bwana. Tata inche nomwoge, besa tindi naki nkoria ebesa tata. Iga ebesa noere. Ebesa noere. Toenderere nosari. Gosari, gosari aye inche nkwanangete gogansari naki bono gokoba gokora Ngakora iga. bobe. Ayage, obetokia ore chinguru chiang'erere koranyimokia, nyimokie, chinguru chiang'erera. Nakokong'aina. Ngakorigi bobe. Eh. Tata ngese ebinto ebiang'engerete pi. Amarubo gete Ng'o ngosare. mwarenge nabarabwo? Tiga ngotebe naende maru taigwansa bila abasani. Eyio tati, gabwe ne point. Hmm? Ki more nabasani iga tatokore emesa iga. Nigo obo obosani obo okobucha naende amarwa gwansa bobe. Ngasaba echuba entang'ani, Eh. ngekomereri ngekomereri, eya kabere omanyete egansinya pi. Onye tari ng'a nachete gotinda nkamanya konywa. Ogatinda ogacha konywa. Nare gocha konywa, Eh. konya nsinyire. Ayayayayayayay. Bono aye, in fact ebinto biakong'ire lakini mwagotiga tochenche ebinto bwana. Bono lakini abagori aba nabo naye ngogotebia abagori aba ng'aki togokobakora. Aba tata Omanyete abagori batakeire batwakana na omosara. Aba boko babaire abakora, rigia omonto okoa chibesa naende rigia omong'ao. Ika ebiasara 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 bwango. Tiga to Kwamoria. torangerie ebarasa omonto gakogoririe oboremo, kera omotienyi ogoakana tata. Tata ogoakana bwango. Ee. Bono igo okiore naki inche ntete gosoka gochia omanyete bochaberi anchaete sana. Ang'umere iga nere nabo arang'uchere ndi bobe sana. Tata Ndore gaki naki? naende ototoisaranserwa naende omwaka oyo. Inche omanyete tari aye gonkaransera, nkeri nkorora ng'a ndise komoaka amoite, nkorora tiga motigere igo. Omanyete nakomokuku bobe sana, akobwete, lakini nkeri nkomorora amabera because ebuku ninyanchete. Igo naki? Antivirus. Nkong'ori kende abwo Kware rende koba omong'aini, kware gontebia totirimboke iga torusie eroki. Bono nong'aki ogontiga iga anyway. Eroki tiga rende gesendera chibesa rende magocha ko ma- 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 magokora tata aye. Aye twacheire chibesa ng'o naende ndiki nkomanye gokoa aye, aye nomosani one bwana. Tata tiga gontiga igo. Tiga gotama. Omonto omokora bosa. Omonto oisaranseire ogwaku chinkundi o kwansa okonyuoma omorogi naende om- oremete ng'a nkomenya ore. Abanto bande nabariri, okorora ng'a barareretwe bobe ne chisokoro. Esokoro ekorarere na okoboko okobe, aye gwakure. Naende nomenyete okomenya amaisha maya, abanche menyete buya, naki bakogigwera endamwamu.